þjónustu og þetta alveg þjöppu dagskrá þannig, tíu dagar. Og dagskrán ekki bara í Reykjavík það? Nei, unglistar á landsvísu. Já, það nýtti á hverju ári það ekki? Jú, það nýtti ár, það hún verður á Akureyri, Egilstöðum og Ísafirði líka. Sem og í Reykjavík. Og hvað verður að gerast um þetta landi? Út af landi það bara sama, allt sem við kemur list sem að ungt fólk að gera. Svipi dagskrá. Já, það sína svona megin máli sem að ungt fólk að gera list núna, hún dana. List og menningu. Já, mikið tónleikum og svona. En hvað kostar þetta nú allt sem? Þetta allt ókeypis. Allt ókeypis? Unglist ókeypis, já, bara allt, saman. Allt, já. Dísa. Já. Við elskum ungt fólk. Við elskum allt sem ókeypis. Velkom list. Velkom list og menningu. Þannig að við segjum allir unglist 2000. Búsh! Það hefur orðið sprenging í íslensku þungarokki undanfarin misseri og aðdáendum þessara hressandi tónlistar fjölgar stöðugt. Og Dísa, þú varst svo heppin að hitta hljómsveitagæja í vikunni. Já, og það voru fínir strákar, ekkert að þeim munum. Nú eru þið hluti af menningarkíma. Segjum mér aðeins frá þessum menningarkíma. Í hverju felst það? Tónlist aðalega og sprelli, samkomin, samskipt, eitthvað, kynja og kynstofna. Þetta alltaf mikil vinátt að þessu, mikil hlýja. Þið spilir sem þetta tónlist, þið eru í hljómsveitum. Ekki vali. Ekki vali. Ekki vali. Hvað gerir þú? Ég sé heimasíðin á dorningur.com. Það tónlistar síða tilenguð íslenskur rokki. Við búum til tónlist að hann kemur okkur á framfæri. Nú eru við fylgjendur harðkjarnar tónlistastefnunar. Hvað það við þennan menningakima sem ykkur finnst svona heillandi? Það bara... Ég veit ekki alveg, þetta bara svo skemmtilegt eitthvað frjálst. Það að mæta tónleikana, númer eitt. Svo gaman að svo tónleikum, sko, það að hálfa árinu. Þessi tónlistin að sem einkennir íslensku sinni er þannig að þetta er náttúrulega allt metall eins og staðan í dag, sko. Bara þungar, sko. Oft ótrúlega hefðbundi þungar og stundum svona framsæðina hljómsveitir líka sem eru að koma meira inn núna. Þannig að þetta er bara metall, sko. Bara með meiri hugsanir áður var þetta. Og meiri áherslu á samstöð og fjör og svona og umburðarlyndi og svona. Það er rúfulega stutt síðan að það var önnur svona bylgja í gangi sem að döðra og það er ótrúlega margir sem vilja senda saman sem ekki annað milli. En þetta er aðalega hugafarsbreyting sem hefur orðið hjá nýri kynslóð. Þetta er ekki lengur verið að syngja en hóttur þar sem að pappinn verið geðvegur og drepa börnin sínum að konu sína að svona eins og var á þeim tíma mikið. Heldur er þetta meira verið að syngja um vandamál dagsins í dag og hvað er gott við daginn í dag og hvað er hægt að gera við vandamál dagsins í dag til að gera þau ekki af vandamálum lengur leysa vandamál bara það skona work it out. Er það tónlistin sem heillar ykkur það? Já, tónlistin og tónleikarnir líka bara þessi athöfn tónleikarnir þegar einhver er að spila og bara allt fjörið í kringum þetta, dansinn og allt að geða eitthvað í kringum þetta. Já, það að rífa sig upp úr þessu hefðbönda munstri eða sitja í stólum og hérna láta frekar henda sig upp í loftið og svona, hvað alminnilegt. Ég meina þetta var náttúrulega mikið varlega að kenna, náttúrulega að þetta komst svona á allra vari, sko, eða allra, skilur við. Þessi hópur, þetta var lítið hóp fyrst að með heima sig í spitsan þá, þannig að Valli var alltaf að uppfæra hana og gerast niður hluti á henni og svo fór alltaf inn í fólk að hópast á þessa gestabókana. Og þannig að það fór að vera ykkur samskiptaleið, sko.
Og svo fóru fólk bara að koma í auknum mæli og spistartónleika, maður mann þetta eins og að gerst í gær, sko. Og svo bara kjálfar því koma alveg fullt af hljónstum. Myndið þið segja þetta verið lífstíl frekar en bara tónlistastefna? Þetta bæði fyrst mér, sko. Fyrir mér þetta bæði, sko. Allan að ég til að þarna vinnuna sem aukalega, svo margt sem ég langar að gera í kringum þetta, allan núna. Og alveg fyrst þegar ég var að byrja, það var bara svona tónlistum sem ég var að hlusta á og fara að mæta tónleika og síðan svo margt í kringum þetta, þetta gera alveg. Sem að svo margt sem maður getur gert, skilur líka, þú veist, en venjuleg krakki getur gert. Hvernig harðkjarnalífstíllinn? Í hverju felst hann? Æ, svona, mér svona, ég hugsa mér þetta svona bara vera svona open-minded, víðsýnn og svona. Og já, ekki dæma neitt svona fyrirfram og jákvæður. En eins og sínu, eru allir vinir, eru þið alltaf að styrkja teimið? Það kannski ekki allir vinir, en það er svona ákveð virðing í gangi, skilur við, hvað. Men það er allir á sama meiðinu, skilur. Það er allir að stefna sama markmið, að halda tónleika sem auðvelt að komast á og auðvelt að setja upp tónleika og menum að þarf ekki að vera faðmandi alla en það hafa allir svipað áhugamál, skilur. Það er bara tónlistin. Tilgangurinn er að fólk njóti tónlistarinnar, sama hversu gamalt þú er. Bara furðulegt að þessi ekki koma út svið, ekki bara okkur, heldur bara að það er tónlistið þannig. Já, þetta er bara staðurinn, það er ótrúlega mikið að gerast í því og fólk er byrja að líta á svona skemmtanir meira sem svona mótvæði við því að vera að hanga heim og vera, eða vera á djamminu og vera ónýttir, skiljum. Segja að tónlistamennirnir og þeir sem eru hljómsveitum séu yfir ykkur hafnir? Nei. Það samt misjátt bara hvernig það tónlistamennirnir haldar, skilur, en þannig að það eru ógísla margir sem eru bara, þú veist, maður fer með þeim, fáum ykkur eitthvað að geta á þeir og síðan eru allir að dansa hann og síðan stekkur kannski einhverju bara svið bara og byrjar að syngja og stekkur bara bandið bara svið og allir að syngja með bara og svona. Það er ótrúlega gaman og bara magna að hafa verið í þessu frá byrjun og þetta er enda áskilur á leiðinu. Maður hélt kannski, myndi koma eitthvað svona live sem er alls ekki, sko. Þannig að maður fyllist bara endalist meiri orku og endalist halda meira áfram. Það er að koma hljómsveit frá Belgíu sem að kynntist okkur í gegnum netið, í gegnum það sem við erum að gera þar og við sjáum heimasíðina þeirra, Valli spottaði þá. Hljómsveit myndi Length of Time og er að koma og spila henn á unglistarhátíð ásamt íslensku hljómsveitunum Mínus, Bjössund, Vixbá, Elexir, Snafu og Forgeri Helvítis. Hvenær er þetta? Þetta verður 10. november. Það er ágipið sín. Það er ágipið sín og 16 ára út að þeir verða lengur en 10. Nema foreldra komið með. Já, foreldra komið með. Það er ég frábært. Hvað er ekkert að því, skilju? Það er eins gott að segja fólki bara það, skilju. Ef eitthvað langar að koma á stanna, þeir eru 14. Takkið þið á pappi kam með. Það er ekkert að því. Sem er forgetur fyrir forramæður. Einhvern tímann lítur alltaf út fyrir að vera nóg gaman. Bara svo gaman! Umburðarlyndi, jákvæð afstaða og samheldni er einhvern veginn ekki það fyrsta sem kemur upp í hugann þegar orðið þungarokk ber að koma. Nei, það var miklu meiri gleði og kæti í þessum heimi en með orðaði fyrir. Já, þetta kemur skemmtilega óvart.
Sveitin Víksbá. Þakka ykkur fyrir tónlistina. Erðu og við erum búin að króa hérna af Frey sem gítarleikarinn í hljómsveitinni. Hann ætlar að koma í hraðaspurningar og það þrjár reglur Freyr. Það annars vegar, já það númer eitt, þú mátt ekki ljúga, þú mátt ekki segja pass og... Þú mátt ekki segja ég veit ekki. Og við byrjum núna. Hvaða orð flottast í heimi? Ef rassinn á þér gæti ávarpað alþingi, hvað myndi hann segja? Farið í rassbjörn. Af hverju? Bara. Hvað ég sem gömul? Esjan. 10.000 ára. Hvort myndirðu vilja uppgöta fjall eða eðlisfræðikenningu? Eðlisfræðikenningu. Hver sætastur í hljómsveitinni þinni? Bóas. Creedence Clearwater Revival, Tina Turner eða NWA? NWA. Af hverju? Þeir eru frábærir. Ást eða kynlíf? Ást. Af hverju? Bara, það frábært. Hvað finnst þér nektarströndur? Nektarströndur bara ágætt, fínt. Af hverju? Það eru bara frábærar. Hver eru mestu áhrifavalda lífstíls? Pantera. Af hverju? Þeir eru best. Langbestir. Við þökkum þér fyrir. Tá lífið. Í síðasta þætti reyndum við að hjálpa Levis Rapsley að ná sambandi við Helgu Ósk sem hann hitti í vestu.